właśnie dlatego ja jestem sławnym rycerzem, a ty dźwigasz ciężary. No powiedz, powiedz, co tu takiego niezwykłego? Nie. Bo to czas, by lękł małych smocząt. Musi tu być pełno małych, słabych i głupich smoków. Zawsze się jakiś znajdzie, co wylecie ze swej nogi. A jako wtedy... We mnie się to nie mieści! Naprawdę chcesz upolować małego smoka? Jak to? A tak to. Ale miałeś polować na okrutne smoki. Takie, co palą zboża, takie, co porywają polewy, takie, co straszą ludzi. Jesteś głupi. Kto się poznaczy tułem? Powiem, że to był okrutny, wielgachny smok. Zobaczysz, na pewno mi uwierzą. Jesteś niegodziwy. Nie chcę na to patrzeć. Bardzo dobrze, zmykaj stąd za drzewo, bo mi będziesz przeszkadzał. Będzie mi morały prawie. I to kto? Koń! Oho, leci moje półkrólestwo. Moja królewna, moja góra złota. Słyszałeś takie dziwne gulkotanie? Takie? To ty, oszkliste kukardle? Nie, ale mam coś lepszego. Ha, widzisz? To nas smoki. A wiesz, co się robi z takimi paskudnymi smokami jak ty? Ten garnek na głowę to ci cały dzień widok zasłania. Ja jestem bardzo ważnym smokiem. Tak mówi mama. Dla imię mam Hieronim. Mama? Twoja mama? A gdzie ona jest? Nie ma jej tu ze mną. Duży smok nie na tyle poświęci z babami. A ty kim jesteś? Jestem czarny rycerz, pogromca smoków. Rycerz? Bo tak, nie masz kopyt. Też coś. O, ja bardzo dużo nie pomyślę. Noszą taką siedzącą zbroję na łapach tobie. Ja noszę coś na łapach? No mówię, a jak ci pomóż, to ty wiesz. Nie, doczekanie swoje. Zaraz cię nauczę wszystkiego rycerza. Mam nogi, a nie łapy. A to jest głowa. Spójrz, teraz najważniejsze. To jest miecz. Takim mieczem rycerz kuci na smokowi łeb. Ten zupełnie cię? Na śmierć, sam się przekonasz. A co mam robić? Ty mały, niemądry smoku. Ty tylko stój spokojnie. A co to za trzask? Hałas taki, że tak mi się spadają. Idź, staruchu, swoją drogą, bo i tobie łeb utnę. Więc to tak, z mieczem, na smoczątko, zostaw malucha i zmykać mu, bo pożałujesz. Ale się przestraszyłem. Tak na mnie nakrzyczałaś, że aż mi się nogi krzesło. Do mnie to mówisz? Do wiedźmy Elzeli? Tak, tylko nie smutrzejszy od ciebie. Oj, bo pamiętasz ten dzień. Czarny chrapi, czaprak budy. Tyś niegodny ludzkiej skóry. Czary, mary, likita. Gdzie był rycerz jest tłumaczy. Jak twe serce niegodziwe, tak i postać twoja marna. Będziesz od dziś w końskiej skórze swoją wartość budowana. Nie, to dopiero czarne. Masz szczęście, że trafiłeś na taką fajkłapę. Nic, to tylko lekko zanerwany. Lepiej chodź za prowadzą cię do jaskini. A co to się stało? Gdzie jest moja zbroja? A nie? Coś tu się nie zgadza. Co za wstyd! Wróć mi ogon, jak ja się teraz ludziom pokażę. Rycerzu, czarny rycerzu, gdzie jesteś? Tak nagle się ściemni. Tu, tu panie, nie widzisz? To naprawdę ty, ale wyglądasz zupełnie jak koń. Patrzcie go, zauważył. Aha, to teraz ty też będziesz dźwigał ciężary. Co? Wybij to sobie z głowy. Zbieraj to małe, uciekamy z tego lasu. Co żywo? Może znajdziemy kogoś, kto mnie odczaruje. Nie da rady, nie umiem sam się osiągnąć. To co teraz robimy? Bo ja wiem, może nauczymy się orać. Orać? Albo chodzi tu za wszędzie. Ale to do niczego już ci się nie przyda. Zobaczysz, jak ciężko pracuje się na swój obrok. Obrok? Ja nie lubię nawet owsianki. A jak będziesz grzeczny, to dostaniesz kosteczkę cukru. O! O, to ty kto wie? Kogo ty jesteś? Dopiero przyszedłem. Może dziś się kłamił. Ty będziesz królewą, a ja będę życie. Nie, nie mogę być królewą. Mam za duży nos. Będziesz królewą z wielkim nosem. Proszę! Nie, nie bawię się smokami. Założysz na tym koronę. Co? Koronę? Aha, koronę. Ale fajnie, staj tutaj. Piękna korona, piękna. A jak się błyszczy. Jak królewna z wielkim nosem. Potrzebuję mnóstwo złota i klejnotów. Książę! Tak, królewna? Jeśli chcesz zdobyć moje serce, przynieś mi diamentowe kolczyki. Diamentowe kolczyki.
puchawce. Wielki i znowu puchawce. Nasze wersje nie rosną w wielkim puchawce. Rosną na skraju smutnego lasu. I mam tak daleko lecieć? Obowiązkowo, jeśli chcesz się dalej bawić. Ale tak daleko? Ostatni raz mama nie była zadowolona. O nie, strasznie się wtedy zdenerwowała. Tego dnia przepełniła za sobą tuzin rycerzy, a tego jednego przegapiła. Ale przecież się nie dowie. Tak myślisz? O, na pewno. Jej, mówi jeden taki chodzić. A to co? No, gonić doma! Znów się nam zależy. Muszę posypać z tym proszkiem na koniec, bo na wszystkie skarby zostaną. Pamiętamy, żeby z nimi nie rozmawiać? Domów lepiej nie słuchać. To kłamliwe, podstępne stwory. Dobrze, Bogusiu, nie słuchaj domów. Co dla mnie masz? Ognistą paprykę. Jedzie więc jakby pion strzeli. Może lepiej zrobić szaszłyk. Tak puchniesz na baranka i już, jak zawsze. Nie, zjemy coś specjalnego, bardzo potrzebnego do nauki. Będziemy latać jak pioro? To już potrafisz. Najwyższa pora, żebyś nauczył się nowych rzeczy. A jakich nowych? Jakich? Najpierw smoczy ryk. A po co smoczy ryk? Porządny smoczy ryk odbiera wam uwagę. Posłuchaj. Teraz ty. Strasznie boli gar. Smok nie mogłyby śpiewać, jak ptaszki. Wszyscy mówią. Ale one się dzisiaj śpiewają. O smokach nikt nigdy nie powie, ale się dzisiaj ryczą. A skąd ci to przyszło do głowy? Smoki są po to, by były świadczy potworami. A nie trzeba dać piórami i śpiewać puste piosenki. A przed jakimi potworami? O, do naszego lasu ma się pełno szkodników. Teraz topił dwa razy. Gdyby nie my, kto wie, czy smoczy las jeszcze by istniał. Ale jesteśmy bardzo ważni. Ale nikt nas nie lubi. Zawsze muszę bawić się sam. A Eusebia? Eusebia? Przecież olej nadaje się do zabawy. I ćwicz dalej. Dobrze, jeszcze trochę i będzie idealnie. Próbuj dalej, a ja przygotuję wszystko do drugiego zadania. A co to będzie? Bardzo ważna rzecz, zianie ogniem. Będę był ogniem, jak już smok? Obowiązkowo, każdy smok musi to umieć. Będę był ogniem. To co mam robić? Najpierw zupkę z muchomorów, potem natryć ci język pieprzem. Oj. A na koniec popijesz wszystko na lew pociągnięcej na ręki. Ale po co? Ty przecież nie docierasz sobie języka pieprzem. Najtrudniejszy jest zawsze pierwszy raz. Muchomory, pieprz i ognista papryka dobrze ci zrobią. Wolałbym popić się. Zaraz wszystko przygotuję. Zobaczysz, taki ci ogień pójdzie z pyszczka, że będziesz tylko spał w chodniku. A niech to dobre świśnie. Skończyło się smocze ziele. Bez niego nie zrobię nalewki. To może ja po nim pójdę? Właściwie jesteś już całkiem duży. I smocze ziele aż nie jest daleko. Pora, żeby sam nauczył się poprawiać nowe rzeczy. Hurra, to lecę! Poczekaj! Po pierwsze, nie masz żadne ciemne dziury. Mamo! Po drugie, nie ufaj obcym. Oj, mamo! No i weźcie, smocze się rośnie i dalej. Smocze się rośnie koło gadającego drzewa. Pamiętaj, ma cztery liski, tak jak cztery łapki. Będę pamiętać, jestem już dużym smokiem. A liski zupełnie jak smocze języki! Podrywania! Nawet nie wiesz, jakie jest ciężkie życie konia. Te wszystkich zy i tyle tam ciągle ty się poczuł. Tylko dlatego mnie złapałeś? Nie dość, że ma dnie ściepić końcu, jak cię kłapiesz pyskiem. Szkoda, że nie uciekł tamtym biały. Nie uważam, jak ostatnia ofiara i wyglądam na mądrzejszego. On mądrzejszy ode mnie? Czy jestem najmądrzejszym rycerzem? No tak, rycerze nie mają ogonów. Ale koniem przecież też nie jestem. To kim? Oto odwieczne pytanie. Start tego wymądrzania, pora na robotę.